Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-17 ng petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay. Tubtob kita sa Taglalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Karon dugay-dugay mga kaaksyon sa later part sa aton sining nga pagpangalagad ang aton sining nga taya broadcast po ng Aksyon no Radio Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danayo po ng mga report sa aton sining nga mga action reporters plus ang aton sining nga mga balita lokal kag mga iban pa nga hilikoton naton dre, no? Hatagan ta na igtalopangod sa dili gid lamang madugay sa pagpangalagad sang inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa Oriental side, kamusta iya kamo dira mga kaaksyon? May mga pila ka mga pasar kag diri man sa probinsya. Actually,
may duha ka mga syudad re ang boundary sang Bacolod kag Negros Occidental ang Talisay kung going ka north kag ang Bago City mga kaaksyon mayara sang checkpoints nga ginapatigayon may mga ipadiscuss na karon kung ano ang himuon sa aton sini nga mga kaaksyon no ilabi na kay may mando ang aton sini nga provincial director nga ibutangan sang border ang Bago kag Talisay area ang maragapasulod sa area sang syudad sang Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kuan na lang niya, pagpanumdum sa aton sining nga mga kaaksyon nga naglarga sa iban sining nga mga lugar aton hibaloon karon dugay-dugay ang report sa aton sining nga mga patrol reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga Rion 6. Kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan Kabayontang nga ox lang kita sining mga inoras nagpreparar na sang palanyagahon ng iban siniti nakadigamo na kag nagahulat-hulat na sang proper time para nga makapanyaga na sa sining udto sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. 8 ka mga rural health unit personnel kag-4 ka kabataan kag pila pa ka essential workers sa Hinuban nagpositibo sa COVID-19 RHU kag birthing facility temporaryo nga ginpasera. Kag 1,950 bayal sang Pfizer COVID-19 vaccine para sa Negros Occidental nag-abot subong aga. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayupon mga vaccination centers sa mga barangays nagapabilin nga maayo ang operasyon suno kay Councilor Inoy Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa curfew violator sa syudad sang Bacolod nagsaka na o kung nagsaka suno sa Operation Chief sang BCPO. Samtang sa balita naman sa Nokpoy, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa 5 ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya, hugot nga nagabantay sa border sang Negros Occidental kag Oriental side no sa pagpatuman sang executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson. Samtang sa patrol nga balita, maki-update ta karon kay kung anong sitwasyon sa border control point dira sa syudad sang Bago, no? Pasor ikaw kag magsulod ka diri sa Bacolod anong himuon kung mayara nga pagligwat kag mayara sang requirements para mabalanta kay kung anong requirements sa Bago ginasigahom ta nga amuman ang requirements sa Dakbanwa sang Talisay. Samtang sa ato sini nagapangunaman nga balita out of town sa syudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, 16 anyos nga minor de edad nga involvado sa pagpangbuno sa empleyado sang Department of Social Welfare and Development o DSWD, voluntaryong nagsungka sa mga kapulisan.
Sean Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Kag iban pa karon nga mga balita dalon taman sa pagpangalagad sang aksyon BBB mahinang kalaban amat-amaton talang ni mga kaaksyon. Sige samtang nagatutok na kamo sa aton sining balitaan, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, no? Ara lang sa Aksyon Radyo Bacolod nga Facebook account, Aksyon Radyo Bacolod, no? I-check lang ninyo dra kag i-like kag i-share ang aton sining programa sa Aksyon BBB. Plus ipadala ninyo sining mga mensahe kay hatagan tay na igtalupangod karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, kay araman sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome na dre sa inyo sining para tuntunan kag sa YouTubers ta by Aksyon Radyo Bacolod. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Webes, June 17, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 18 kag 28, liwat 18 and 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige pang bukaron tadian na iyo. Ang mga kaaksyon tab lang like na nag-share sa aton sining programa. To, liog tadian na ito, hindi naman ma-open yun nung gabisyo sa kun ato na largada ha. O sige may lang pagpamati kay Madam Susette Alunan. Thank you so much, Gid. Susan Gonzales, Juji Casalem, may lang pagpamati. Jess Bisyata, Bergie Omblero, no? Bergie Omblero. Kay Rochelle Evangelista, may lang pagpamati. Liberty Binitin Obaldo, morning lang. Kag Maria Corazon Damasco, kay Migs, may lang pagpamati. Donna Jane Apora Imhada, no? Good morning lang. Kay Rodita Trinidad Crosset, may lang pagpamati. Kag kalakip man kay Emily Hindrala, kay Daisy Ashley Solisa, no? Good morning lang. Kay Lavina Valdez Maribel, kay Bariuga Ray, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Nes Guanzon de Vidagracia, Brian Junaldo, may lang pagpamati. Brian Junaldo, kag Morphy Morgan, no? Good morning lang. Ayos. Kay Jocelyn Libon Dispoho, good morning man. Kay Naden Libre, may lang pagpamati. Wala, gida libre. Kay Nadine Libre, no? Kay Jovi Monares, good morning lang. And lakip na mga kakson sa kay Ronnie Mananghaya, kay Juji Casalem, Jess Bisyata, kay Donna Jane Apora Imhada, no? Ari na siya. Si Emily Hindrala, good morning lang. Kagay Daisy Ashley Solesa, no? Lavinia Valdez Maribel, kay Nes Guanzon di Vinagracia Raman, and Imelda Madrigaliho, no? Tamo to mga bag-o subong Imelda Madrigaliho, may lang pagpamati kay Paul Binyas Anyeve. Salamat, Gid, no? And kagawad Imbongjo Campo, Ana Sinoro, Atia Kim Eriman, kay Jerry Acero Jr., no? May lang pagpamati Jerry Acero Jr.
And Louie Aldas Sr., may lang pagpamati sa kay Louie Aldas Sr. Na? Nadine Librera naman sa Lacson Street gali si Nadine. Okay. Nadine, may lang pagpamati dira sa Lacson Street. Thank you so much, Gid. No? And Jocelyn Libon Dispoho, kay Ronnie Mananghaya dira sa Hofof, Saudi Arabia. And Elisa Iliga, no? Gatamyaw lang sa pamilya Iliga na. Thank you so much, Elisa, no? And Lorna Diligencia from Cadiz. Madam Lorna, may lang pagpamati. Madam Lorna Diligencia from Cadiz City, no? And Maria Corazon Damasco, may lang pagpamati. Good morning, Sararan Negros Group. Okay. Thank you so much, Maria Corazon Damasco, no? Kay Murphy Morgan, shout out lang sa Barangay Felisa, sir. Barangay Captain Ramon Harden, kag sa Bilog nga Bacolod. Halin sa kay Murphy Morgan. Thank you so much, no? Kay Nis Guanson de Binagracia, may lang pagpaniaga ko, no? And good afternoon lang sa pamilya niya Guanson and de Vinagracia sa Barangay Celestino Villasin kag pamilya Arquilita. Read the familia mo ni. Sige, halong lang kamudra. Siling ni Nes Guanson de Vinagracia. Misimong kalma lang pagpamati kay Nanay Lukring kag sa manghod niya nga si Virgie sa Estela. Ayos, kay Rodita Cruzet from La Cardota, may lang pagpamati, Barrio Garay, sa Barangay Pandanon, DSB. And Harry Quinyo sa Hamiliano, may lang pagpamati man sa imo, sir. Samtang gadigamuda, salamat gid sa Balita, sir. Ayos, And Hamiliano family. Thank you so much, good Harry. And Manuel Jan Ong Gran Sapal, may lang pagpamati, Manuel Jan Ong, no? Ano gwa sa STL 18-28 nalawag na to basi kay na panigurong ko niya 18-28 sir. Sige, ayos kay Madam Elizabeth Malakagamala, may lang pagpamati dra sa Hall of Justice kay Madam Elizabeth Malakagamala. And sa kay Brian Junaldo, may lang pagpamati sa pamilya Junaldo sang sitio Olitao. Dining sitio Olitao, Brian. Thank you, Gid, salamat, Gid, no? Ayos. Sige, daligid lang kay may private message naman si Noel Laig. Taga din niya si Noel Laig ang ginapadalaan niya mensahe man. Ay, ho. Kay Madam Suset Alunan, thank you so much, Gid, Madam Suset Alunan, no? Thank you, Gid. Ayos, sige. Karon naman ang iban. Mahinang kalaban, eh. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad... Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 na nga oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige kapanyaga na ang halos kalabanan ti kunway pa paghimos na dra kay manyaga na ta dugay-dugay. Sige, pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Ang pamangkot ninyo pwedeng-pwede gid, no? Kay yara lang sa mga suki ni Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 sa nga oras, si Baloon tabian na yung border sa syudad sang Bago. Ho, tigunanong border nga ginahimo sang mga kapulisan sa border sang Bago. Amo man ang ginahimo sa border sang Talisay, no? Duha ka mga lugar nimo napatungan nilang syudad sang Bacolod. Ambot nga nagbutang border na nung tinutuyo. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin, mayong udto. Aksyon na Rex ng sitwasyon karon. Oh, signal, utod-utod. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex. Oh, dali lang kay kakautod kang plastar mayo dra. Aksyon Alvin. Gusto niya siguro Hindi klarong imong signal noy. Daligid lang Aksyon Alvin graba ha kay pangitaan taga damayong signal. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 ang pag-insindi ko ray yara sa border sang Bago, no? Bago and Sumag area, mga kaaksyon. Sige, ang imo nga komunikasyon da Aksyon Alvin, liog tada plus target mas mayo, no? Para sigurado ang sulod mo. Aksyon Alvin? Subong aksyon na Rex. Mayo na pa sa nagpas palabuton mo. Yes, ari kita sa area sa border control along barangay Talok, aksyon na Rex, National Highway, sang barangay Talok, no? Sa unhan sang Sumag. Unhan sang Sumag aksyon na Rex. Sa dati na dang atong sang una lang may border control man da? Ini action Rex sang una may border control sa Sumag Dampi. Pero this time ari mismo sa atubang sang barangay hall, sang barangay Talok. Lampuwas pas transmitter tagali. Oh, yes sir. Lampuwas sa transmitter. Kitan mo ni Action Rex sa aton sining Facebook Live.
sa diin subong aga o kung sininga tinion, may mga salakyan, di pasahe, bus, kagang iban pa nga mga essentials action na Rex nga ginapalabay. Pero kung mga essential goods, kag iban pa, pero kung mga private, kag ang iban nga mga salakyan di pasahe, mga bus, ang ginausisa man sang mga kapulisan action Rex after day sa uruunhan ayon. Kag dira ginapangita kag ginapamangkot kundi sila makadto, no? Pasunod ni sa Bacolod? Pagwa Action Rex. Pagwa ni siya. So, going ka bago? Yes, correct. Action Rex. Kung going ka sa area sa syudad sang Bago. Oo. Ang sitwasyon diriya, kung halin ka sa syudad sa Bacolod, facing Yung kautod-utod south. ang live mo, abi mo, hindi ko gid masyado Oo. kaklaro. Yung tadaan na, adjust ang live mo dira. Basi, maka-adjust ka action na Alvin, sang live mo dira, live feed, gikan dira sa area mismo. Yes, Action Rex. No? So, subong ara na, kitaon ta naman na diri sa aton sining live. Diin ang sitwasyon na diri, isang nasiling ka na halin ka sa Bacolod, pagwa ka sa Bacolod, abi going south, diri, na pahamtang ang ining quarantine check-up point Action Rex. No? Di anong ginahimo da sa quarantine check-up da? Diri Action Rex, ginausisa man sa mga kapulisan sa Siyudad ng Bago, kagaginalantaw man nila ang mga pasahero kung balaga patuman gid sang social distancing, kung may makitaan kag may mausisaan sila para hindi lang hamper ang dalagan sang trapiko kag dire-diretso lang Action Rex ginapaparking sa uruunhan ayon malapit sa may eskwelahan kag dire na ginausisa, pero dire Action Rex ginapamangkot simple lang man diin ka makadto Action Rex. Ang imo nga live anay kay do gasirit ding sulod ya. May ginasaksak ka guro nga daw mic nga gamay or nano na da? Kuwaon ko siguro Action Rex no nga kung siling ana noy. Hoksana. Ari na. Hoksana hindi pag-iungot dira sa maasay imo nga cellphone kay kabudlay. Gani man. Oh. Si ara na Action Rex no king kakasta na. Bata na ba ari diri si Police Lieutenant John Oliver. Pero why man nila Salazar. ginapapanaog ang mga pasero? Dasig man lang maglaka? Yes, Action Rex no dasig lang man especially Ang private kung ya. Ang private ya ginausisa gid ya kada isa Action Rex. Private kag ang mga salakyan di pasahe ang mga bus ginausisa man nila Action Rex kung din makadto, pero kung diretso lang man daw why nagiduruga mo Action Rex. Si Police Lieutenant Pero may ara man nga mga ginapangita nga mga documents da, mga RT-PCR test, ano pa na da, mga spas, may ara mang requirements sila? So far, wala Action Rex. So gina-check lang nila daw, parang checkpoint lang. Yes, sir. Pero in Flenview, amo lang na makita nila. Yes, in plain view, kag amo lang makita. Pero ipapamangkot ta, kag ipaklaro ta, kay Police Lieutenant Salazar, no? Sir, magandang tanghali po. Live po kayo ngayon sa Aksyon Radio Bacolod with Action Rex Cantong, no? Sir, ano po ba yung number one mandate po ng Provincial Director sa inyo sa pagpatigayon nitong quarantine checkpoint po? Sir, magandang tanghali po ulit sa mga taga-subaybay nyo, no? Yes, sir. Under the guidance of Police Colonel Romy Palgi, sir, yung provincial director natin ng NOCO, sir, implemented the stricter boundary quarantine control point, sir. So, dito po tayo sa bago ngayon, sa Barangay Talok, nag-implement po tayo ng mas mahigpit na border quarantine control point. Para maiwasan po natin na yung pag-surge po ng COVID, especially po sa karatig bayan natin ng Oriental, so medyo tumataas po sila. So nagkakaroon po tayo ng action taken na maghigpit po tayo sa mga boundaries natin. Sir, mula po rito sa Bacolod, papunta pong south, bakit po dito yata, bakit po sa iban wala po? Actually, sir, meron din po tayo na 5 na boundary quarantine control points, no? Ito makikita natin sa doon po sa Kabangkalan, Hinubaan, Isabela, Gihulngan, Lacastillana, and Canlaon, sir. Boundary na sa Negros Occidental kag Oriental. Meron din po tayo, Valle Hermosa. So yung inner po yung sa atin is yung
inner border quarantine control point natin dito po is located sa Bago City at saka doon po sa Talisay meron din po tayo. Ay, ganun po ba? Sir, ano po ba yung tinitignan ninyo doon sa mga sasakyan po, lalo-lalo na po sa mga private? Number one po, unahin natin yung private po. Pertaining po dun sa executive order na ibinigay at binaba ng local government ng Negros Occidental, no? Check po natin yung kanilang physical distancing under the health protocols, no? Physical distancing, yung pag-wearing ng mask natin at saka noong ating face shield. So kailangan po talaga na isuot po nila ito para maiwasan at lalo-lalo na po meron po silang mga dala-dalang alcohol na pang sarili nila. Kung sakali po sila ay nasa loob ng mga private vehicles. Kung kayo naman po ay nakasakay sa mga public, no? Kung maaari po yung mga bus companies or mga jeepneys or under doon sa mga public, kung pwede na mag-provide na lang din po sila para mas maiwasan po natin kung sakaling wala pong dala ng mga alcohol yung mga pasahero po natin. So about these passengers po, are they need to wear face shield din po aside sa face mask po? Yes po, kailangan po yun. At yun po ay protection po ng mga bawat pasahero na sumasakay po doon sa ating mga sasakyan. On the part po ng mga driver, kasi po kung nagdadrive po ng sasakyan, naka-face mask na po, may face shield pa, hindi ko kaya medyo mahirap. Isa po yun sa tinitignan natin, no? Kung pwede na protection sa pansarili nyo, face mask at face shield. Kung kayo po ay driver, maaari po na pwede kayo magsuot ng eye protection nyo kung sakaling eyeglasses na pwede maproteksyonan yung mata nyo. Na hindi naman po kayo mahirapan sa pagmamaneho. Yes, how about po yung, sir, kailangan pa po ba ng QR o QR code po or lisensya or ano pa po? Automatic po kailangan kapag nagmamaneho po meron po tayong lisensya, identification, no? So mapamotor man yan o mga vehicles na ginagamit ng ating mga mamamayan. At kasama na din po yung kung pwede, meron po tayong bawat mga bayan po na resident po sila, ina-advise po sila na magkaroon ng mga QR code katulad po ng sa Bacolod City. So mas maganda na rin po na meron din po silang mga ganon. Kasi kung sakasakali, hinahanapan din po sila nito kung sakali pumasok sila sa mga establishment. Oh. So sa ngayon po, meron pa na po ba kayong nakita na initial na problema ng encounter po habang pinapatupad po itong quarantine control point po? Actually po meron po tayo mga konting problema na makikita natin at naobserbahan natin doon sa mga public vehicles natin, especially sa mga bus. Dahil doon po yung mga pasahero natin, masyado po karamihan po, lalo na kapag gabi na, yung last trip na nila, masyado na pong napapadami. Hindi na po nakokontrol yung ating mga pasahero na kung pwede na makontrol natin kahit pa paano. Ang advice po namin sa kanila na kung pwede na magkaroon ng extension yung or another trip para doon sa hindi magsiksikan yung mga pasahero natin na nagkahabol na makauwi po sila na ating gabi. Yes, sir, baka po may mga panawagan pa rin po kayo sa mga passengers. Lalo-lalo na po yung mga motorcycle o mga vehicle owners po na pupunta pa ng Southern Negros, passing through po sa inyong lugar. Baka po meron kayong panawagan at dapat isabot sa kanila. Sa muli po, pinapanawagan po namin na kung maaari po, sumunod po tayo sa mga health protocols natin. Ang bawat isa po ay dapat magsuot ng mask, nakasuot po ito ng face shield, may dala po tayong mga alcohol, protection po sa bawat isa sa atin. At i-maintain po natin yung physical distancing para maiwasan na po natin yung pag-surge at pagdami po ng kaso ng COVID cases dito sa atin sa bayan ng ating Negros. Sir, isisingit Pero ko lang po yung tanong. Aksyon Alvin, yung tabi kay Sir Dira, Salazar, kung may checkpoint man sa area sang Bago, blay ng pagwa or pasulod sa syudad sang Bago, alinto sa San Enrique or Barliadolid lang ang mga areas? Oh, dali lang kay na utod si Aksyon Alvin Graba na putol yung linya mo, Aksyon Alvin. Sandali lang, no? Kinukontak ka namin eh. Oh, sandali. Dali lang kay na utod ang linya ya direkta sa boundary. May gin-put up actually ang Negros Occidental Provincial Police Office nga boundary check up point, no?
Talisay and Bago. Ang ginapamatian ninyo ang report ni Aksyon Alvin Graba dira sa border area. Aksyon Alvin? Pasensya, Action Rex, kasi naputol eh. Oo, naputol eh. Ang linya Oo. mo, itanong mo kay Sir B kung may checkpoint na sa Bago bla, pasulod dira sa Bago, halin ka sa Dulid bala? Yes. Sir, how about po yung mga sasakyan po from Southern Negros and even sa Central Negros po, papasok po ng Bago. Ano po, may mga checkpoint booth po ba tayo doon? The same po yung mga checkpoints na ma-encounter nila doon sa mga big city natin. No? May iba't ibang bayan po dyan na nakapag-establish na rin po para makontrol natin yung pagpasok ng mga commuters natin. Meaning, hindi lang ligali sa Bago, kundi depende man sa may mga banwa kag syudad. Ang kalawigon sang check-up points nila, 24 oras na? Sir, yung kahabaan po ba ng inyong checkpoint 24 hours po ba? Actually po kapag border control point po yung sinasabi natin, talagang naka-establish po yan dahil kailangan natin ma-monitor at ma-control yung mga pumapasok at lumalabas po sa atin. Oo, so ngayon po, kamusta naman yung mga polis natin? Mukhang pagod yata kasi kanina pa yata yung nagtatrabaho. Oo nga po, at actually po may palitan naman po kami and especially dun sa mga tao natin na napapagod, meron po tayong palitan para lang ma-inta naman yung mga pagod nila. Yes. Sir, it seems po na ito yung ikadalawang beses nyo na po sa pagbabantay ng control point. I saw you last year, doon po, I think doon sa Bangga Escala sa Bacolod po. Opo sir, doon din po yung pagkaka-interview niyo sa akin nung nakarang taon. So, panguli po, nagkita ulit tayo rito. So, ikaduha na ni Action Rex. So, naanad na ni siguro si Sir Bala sa pagbantay man sa control point, no? Lieutenant Salazar, marami pong salamat. Not unless po, meron pa po kayong dapat ipapaabot sa mga residente po ng Bago at ibang lugar po. Wala naman po no para sa atin lang sa kapulisan. Andito po kami para magserbisyo para sa bayan at para sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na dito sa Bago City. Maasahan niyo po ang aming serbisyo at pagiging magalang at matapat na pagsiservisyo po sa inyo. Sir, maraming pong salamat, sir. Action Rex, si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Pero subong sini ang movement sang salakyan, dasig man lang Aksyon Alvin? Yes, Action Rex, ang movement sang salakyan, dasig lang man. Kay ang pamangkot number one nila ginapamangkot, sir, di ka makadto. Mambal kayang dito kaya sa ilog o kung dito ka sa Kabangkalan, okay na sa ila. Pero pangitaan ka man, Action Rex, ipakita mo man ang yung QR code o kung lisensya. Kung not, unless kung kinanglan. QR code man lang ang pangita nila. Yes, sir. Okay, may mga banwaman, Action Rex, nga may mga banwaman nga nagapangita man. At least in preparations man, Action Rex, if in case man i-require pa sa ibang nga lugar, Action Rex, no? So far, amo ni ang pinaka-sitwasyon na diri, hindi gid man kasi ding tiyang malawig o malaba ang dalagan sa trapiko. Sa baylo nga mas madali lang kay ang pagpangusisa simple lang, hindi ka makadto. Pwede mo nag-ihambal siguro yan, sir. Pwede na po kalabay sa lugar mo. So amo ni Action Rex, no, ang sitwasyon na diri sa border. Pero ano kalawig na lang pila halin sa Bacolod amo ng pila or pakadto sa o pagwa sa Bago? Ano man? Pagwa na Action Rex ang pila, lapaw ka lang jutay Action Rex sa transmitter sa atong transmitter. So lapit-lapit man lang gali? Yes, sir. Lapit-lapit lang actually mga Di na pasulod na pa Bago? Pasulod ka sa Bago. Makitan mo sa atin. So kung magalin ka sa Bacolod, pasulod ka sa Bago, amo nang may check-up point. Yes, sir. Ang pahalin ka sa Bago, pagwa ka, pa Bacolod, wala iya checkpoint. Wala iya checkpoint, Action Rex. Okay, sige. So, amo ning pila ka mga sitwasyon diri sa area sang barangay Talok sa siyudad sang Bago with Aksyon na Nani Kiraw. Ang Talisay ito nagkantuan mo? Makadto pa lang kita to, Action Rex. Sige. Yes, para sir. nga malantaw, tumantubi ko na mo man na itong ginahimo nila. Roger and that, Action Rex. Galimiti, expected nga mo namang ginahimo nila. Pamasari lang to sila. Yes. Ang bukong dinayon sa circumferential kung sa main road rin, Okay, duha daan to, Action Rex mo. May circumferential road, may main road pa.
Oo, i-check tani kung diin gidi exactly sa duha action na Rex, but makahatag man kita sa pinaka-latest situation bahin sini. So, Rex na diri sa area sang Barangay Talok sa siyudad sa Bago with aksyon na Nani Kirao. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:05 na aton oras mga ka-aksyon. Daligid lang ha. Ang border control checkpoint nga gin-launch sa aton sining mga kapulisan sining agad sa area sang Bago kag Talisay area mga ka-aksyon. Amurang duha ka mga boundaries sa Bacolod except sa mga boundaries sa oriental side mga ka-aksyon. May 5 ka checkpoints sa bugos nga probinsya plus ang duha bali 7 tanan ka mga border control mga ka-aksyon ang ginpatigayon sang Negros Occidental Provincial Police Office. Sige, samtang ginahulat-hulatang dugang nga mga reports sa ato sini nga mga action reporters, daligid lang, no? Condolences sa pamilya ni paring Rami Miliena. Nga kung sa din nagtaliwan ini siya subong aga, wala gid lamang madugay, paring Rami Miliena, no? Condolences gid kay Maring Rats Miliena, no? Dira sa Barangay Alihis. Bangod sining aton nga nakuha nga information. Ginakasubo gid nato na isa sa mga listeners kag kilala taman nga personalidad diri sa syudad sang Bacolod, no? MVIC Bacolod mga ka-aksyon para sa aton sining pagpa-check sa aton sining don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala Balita sa Bacolod City Government Center aton ini hibaloon may kangtanan sa mga vaccination centers sa mga barangay nagapabilin nga maayo, no? Ang operasyon suno kay Councilor Inoy Novero. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art ay hopon Aksyon Art. Nagapabilin Aksyon Next kamayo karon ang dalagan no sa nagapadayon nga vaccination activity sa nagkalain-lain nga mga barangay diri sa Bacolod City nga kabahin sang schedule ining gin clustering area para sa vaccination program sa diin karon nga adlaw
ang schedule bali mga areas ining nalakipan no sa barangay Alihis, Bata, barangay 8 sa Mabini, barangay 39 sa Libertad, Caglopesaina, ara sa Punta Taytay, Singkang Airport, Sumag, Villamonte, Vista Alegre, kag barangay Takuling. Tanin sunod diri sa kay Councilor Inisita Novero, base sa nakuha nga information. So, buong action next gadamo lang, no? Sobra gid ang luyag magpabakuna nga nagkadto sila nga mga vaccination center. Sila nga wala gid problema so far ang kanamuon sa mga residente nga nagpakita sang interest para sa pagpabakuna. Gilinutok kaning mga areas mo, mga barangay kag sa may ang duha ka mall sige pa no? Sige na i-action next. Tigag linutok pang pabaksin da mo interesado? May ara gani nga iban nga nagakadto na supposedly hindi sila na magkadto na kay way mas schedule kay kundi may listahan tigaling king iban to gusto mag-walk-in barag magparehistro kag outright mapabakuna ti kalabanan sinisila hindi ni Action Rex ma-disponihan kay una best may ara sa schedule di mo nga naperteneser ang ginapain alokasyon sang bakuna. Now, sunod rin sa kay Councilor Novero, padumet ang ilaman preparasyon kay tiining nagapadayon nga inoculation o kung pagbakuna sa mga barangay subong part man isang ilang dako nga preparasyon in kaso nga mag-abot na ang dako nga volume sang vaccine nga ginabakal no baklon sa syudad kag ginapaabot sa bulan sang Hulyo. Sila nga may problema. In fact, may ara gani siya na baton nga may pilaman ka mga vaccination center subong nga nag-request no nga dugangan sa mga personnel o kung vaccinators nga magabulig sa ila especially na sa pagdamo sang nagaparehesto. Yari si Councilor Rinisito Novero, Chairman sa Committee on Vaccination Center. Ang aton niya nga pagdugan depende na sa volume ng bakuna nga maabot. But we have prepared already our vaccination centers. We have already identified them. So kung kinanglan nga buksan tanan, buksan aton tanan. Dugangan lang aton mga personnel sa vaccination center. Malaksan na Rex ang parehag ni Councilor Inisito Novero, ginrasdas ko si City Adenang aring palayag yung mga partigapon sa vaccination kay sa office niya siningaga pilagig ka barangay yung nag-request mo na kung pwede dugangan sila sa mga vaccinators kay para mapadasig inoculation. Gina-expect nila sa next nga mag-imani yung mga gadugok subong kay buwas siyempre ay opisina mo, way man trabaho kag way alay schedule para sa vaccination. Naryo si City Administrator ang ongoing subong nga aton nga vaccination medyo damo-damo subong nga adlaw maybe because they anticipate niya sa buwas is a holiday but in almost all sites ang katawag sa aton ng mga kapitan na padugang sila vaccines because nag-exceed kita sa mga nakaschedule. Ang turnout is very high. Padugang sila tag 100 vials. Ang problema kay allocated na ang mga vaccines kay may mga schedule man kita sa kalain-laing mga vaccination drives naton. Maraming salamat ang palayag ni City Administrator ang ka-aksyon no aksyon at tayo na nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, ha? Sige, daligid lang kay ara na si Aksyon Marlon Hinovia, tirahon ta lang ning balita sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa 8 ka mga RHU, Rural Health Unit Personnel, 4 ka kabataan no kag pila ka mga essential workers sa banwasang hinubaan nagpositibo sa COVID-19. RHU kag birthing facility temporaryo nga ginpasira sa among banwa no kag 1950 ka vial sang Pfizer
COVID-19 vaccine para sa Negros Occidental nagabot subong aga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang report na po kay Aksyon na Marlon Hidawia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa golpeada ang pag-asaka sang kadabuon sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Banwa sa Kidabaan. Negros Occidental bangod as of kahapon na June 16 naka-record ini sila sang 15 gitaran ka mga bag-o nga kaso Aksyon Rex. Sa kabugusan mayara sang 24 ka mga active cases ang Banwa. Nagkasaring 15 ni Aksyon Rex, so may mga frontliners diri sila. May ara sa essential workers kag may mga kabataan pagid ang kalabanan sa mga frontliners, mga personnel sang Rural Health Unit akon RHU Aksyon Rex kabangtanan ginmando anay ang temporaryo nga pagpasira sang RHU pati ang birthing facility sa mga residente sang Banwa nga gaginalan sang serbisyo medikal. Ginapahibalulang bukas ang Barangay Health Center kag hospital dira sa may area sang barangay Pakuyangan. Kada sin-o ining 15 ka mga bag-o nga nagpositibo. Ang 12 ara sa mga naka-quarantine sa Cantinable Resort. Ang duha ara naka-home quarantine. Ang isa ara sa area sang Himamaylan City. Ang 12 nga ara sa Cantinable Resort, 32 anyos, taga-barangay Bacoyangan, RHU personnel. 52 anyos, taga-barangay 2, Poblasyon, RHU personnel man. 28 anyos, taga-barangay Pok, Hinubaan, MPDO personnel, municipal Planning? Planning and Development Office. Ang ikaapat, 6 katuig nga bata, Aksyon Rex, no? Taga-barangay Alim, Hinubaan. Ay kalima, 46 anyos, babaye, taga-barangay 1, Poblasyon, RHU personnel man. 56 anyos, babaye, taga-barangay 1, Poblasyon, RHU personnel man sa Gihapon. 51 anyos, lalaki, taga-barangay 2, Poblasyon. 54 anyos, lalaki, taga-barangay Bacoyangan, RHU personnel. 30 anyos, babaye, taga-barangay 2, Hinubaan, RHU personnel. 12 anyos, lalaki, taga-barangay 2, Poblasyon. 6 katuig nga babaye, taga-barangay 2, Poblasyon. Kag 34 anyos nga babaye, taga-barangay 2, Poblasyon, RHU personnel man Aksyon Rex. Ang ibang pagidya, kundi 15, mayara pagid iban kay 24 ang active cases. Ang duha ara sa Silay Healing Center, ang duha ara naka-admit sa Cadiz District Hospital, ang isa ara sa Evacuation Center, ang tatlo ara sa EB Magalona Healing Center, ang isa pagid ara admitted sa bahin sa hospital dito sa may Dumaguete City, Negros Oriental. Yung duha ka mga naka-home quarantine Aksyon Rex, laban-laban siguro di mag-iloy ni, no? Kay 59 anyos babaye, taga-barangay 2, Poblasyon, Hinubaan, RHU personnel, kag 3 katuig nga bata nga lalaki, taga-barangay 2, Poblasyon, Baluaman, sang Hinubaan. So para medyo adako sa bangsang problema. Pila tanan Aksyon Mar? 12, mga pila tanan ang positive? Ang bago Aksyon Rex as of kahapon 15. 15. Kabagusan nga active cases 24. Grabe. Check ko lang Aksyon Rex kay base kon amo ni balang single day highest tao. I-check ko lang karon. Kay 15 medyo Damo na kung isa lang kadlaw mag-15. Oo, kay ang Banwa sa Ganubaan sa una Aksyon Rex isa panikutani sa mga LGU diri nga ginkilala bilang COVID-19 free municipality mo. Kay hindi kay palikawan, galawig ang COVID-19 naraman sa gihapon. Hindi kay malikawan Aksyon Rex nga mayara sa mga lugar nga golpeada ang pagdamo sang kaso ang COVID-19. Sa ibang nga balita, siluhan ko lang kay Subo Aksyon Rex sa first batch ini siya sang bag-o naman niyang sahi, bago nga brand sang COVID-19 vaccines nga nagabot para sa Negros Occidental.
for Negros Occidental ni Aksyon Rex, duha ini ka boxes 1,950 vials. Ang isa ka vial sang Pfizer 6 doses ini sa Aksyon Rex. So bali lain yang kada mo sa doses siya. Ikumpara sa AstraZeneca 10 doses siya, isa ka vial. Ang Sinovac isa ka vial, isa lang ya ka doses. Ang Pfizer ya Aksyon Rex nga nagabot subong isa ka vial anom ka doses. Sa bot silingon 11,700 doses initanan. Alas 8:14 kaina nagabot sa Bacolod Silay Airport nga runway sa Cebu Pacific. Suro kay PIMT o kung Provincial Incident Management Team Commander si Gerhard Kailian nga isagid Aksyon Rex sa nagasugat gid no, sa pag-abot sang bakuna. Suro sa iya ang 975 vials na isa ka box ara gindala sa cold room sa Teresita El Halandone Provincial Hospital, Silay City. Ang another 975 vials, isa man ka bags, ara naman gindala sa cold room sa Provincial Engineering Office. Then ini ibakuna, hambal ni Kailian para gihapon sa priority. Amo ng A1, A2, kag A3. A1, frontline workers sa health facilities, sa national, local, private, public health professionals, non-professionals, students, nursing aid, janitors, kag barangay health workers. A2, senior citizen, kag 60 anyos pasaka. A3, person with comorbidities. Sa A4, wala pagkita-Aksyon Rex dari sa Negros Occidental, Balita. Pero pila na ka 1,000 ang nabakunahan sa probinsya man? Hindi pa kasurek sa pagwasang datos ang Provincial Health Office kay subong ganing aga nagpangdulong ng Aksyon Rex kay nasang kagahon alas 5 kay nasa kagahon. 13 ka mga salakyan ang nagdulong sa mga bakuna sa nagalain-lain nga mga LGUs. Okay, subong ongoing ang simultaneous province-wide vaccination Aksyon Rex. Gasigi-sige na sa sulod no, sa datos ng PHO. Sige lang kay amo pa rin plan sa kanang surek sa provincial government mo ang datos blang figures bla para nga magsalalanto kay sa una to nga bahin nag-concentrate ang sunrex ang LGU mo kung paano i-edukar, paano kumbensihon ang mga tao para mapapakuna. Correct na. Watan to matutukan ang figures kung pila na napakunahan. Kay ambot kung kada barangay daw may araman bla kada LGUs, kada barangay nila ginapangpasa mo? Nemano, para mas madasig blang nga mabakunahan ang kutob magpabakuna bla? Yes, ang manner of report Aksyon Rex, mangin plastado na ni. Kaya nagkapagawa na sa memorandum kahapon sa Goflakson. Ang may memo sa Goflakson, nga ining memo ni duwag ka pahila ni, sundo na da ang pagsurundan. Mangin uniform Aksyon Rex ang pagpatigayon sa vaccination program. Ano himuon sa tagsa ka mga LGU dapat sundon. Unlike kaya sa iban nga mga lugar daw kadasig lang sang vaccination nila, gagadubok ang tao diri sa aton do na natahap, nahadlok, or nagalang-alang, or nano pa, no? Yes, balanta ni Aksyon Rex kay first day na subong, tatlo ni Kadlaw by the way, kaya kahapon din palayag ni Atty. Diaz, duwalang Kadlaw, Thursday, Friday, hasta sa Badure, ang province-wide vaccination Aksyon Rex, di balanta rin kay may dapat sila basihan na nga memorandum ang aging pagwa si Governor Bong Lacson. Ari si Dr. Kailian angon sa pag-abot sang Pfizer nga bakuna subong aga. Yes no. May ara kita subong nga nag-abot nga vaccine sa province no, mga 1,950 vials of Pfizer. So muning una tang pag-abot sa aton nga vaccine nga Pfizer sa Negros Occidental no, 1,950 vials or equal to 11,700 doses. Kaya ang isa ka vial kuno 6 no. Kagin deliver naton ini sa ang may mga ultra low cold room naton bala. Ang 975 nga isa ka box ato sa Teresita Landoni. Kaya ang isa ka box ari sa aton nga cold room diri sa engineering office. Sa cold room. Yes, ultra low ni siya nga the storage facility dapat ang aton nga. So ang aton province are
or is capable of the ultra low storage. That's why may ara kita sa Pfizer. Si PIMT Commander Dr. Kailyan, report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo aksyon Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay bobo talang ning mga commercials ta ho. Tapos balik kita diri sa aton sining pangalagad. Standby. Ang Joy 1050 pack has the 15. Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:27 ang aton oras, mga kaaksyon. Daligid lang standby na sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kagang aton sining report man sa BCPO Aksyon Eric Magbanwa, kagang aton sining mga out-of-town reporters, no? Ang Aksyon Radio Bacolod, Desisyon 2022, pre-election survey. Klaro honta ha. Aksyon Radio Bacolod, Desisyon 2022, pre-election survey. No? Amo nang athag dira kag kung naka-insinde ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, well, hindi ini balasyan para sa hilapit or sa 2022 nga eleksyon. Pero may mga ideya lang kung sino ang magapapili kag kung sino ang batunon sang hugot sang tawo, no, sa ila tagipusoon. Liwat nga nagpanguna sa desisyon 2022 sa pagka-vice mayor kitanay, no? Vice mayor kay kahapon palayag ta na ang sa mayoralty candidate, mga kaaksyon. Sa pagka vice alcalde naman diri sa syudad sang Bacolod. Liwat sini nga nagpanguna sa desisyon 2022 pre-election survey sang Aksyon Radio Bacolod sa pagka vice alcalde sa syudad sang Bacolod si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Si Familiaran, more or less mga nakakuha siya sang 30.4%. So taas siya gawa. 30.4% ang nakuha ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sinong kasunod rin? Ang incumbent Lone District Congressman Greg Gasataya. In kaso magpapili siya bilang Vice Mayor, nagapangduha si incumbent Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga may 17.1%, no? 17.1%, meaning taas-taas gawa, mga more or less mga 13% ang abansi ni Familiaran, no? And nagasunod rin si incumbent Bacolod City Councilor John Gamboa Jr. nga mayara 12.5%. Gasunod siya sa kay Congressman Greg Gasataya, si Bacolod City Councilor Wilson John Gamboa Jr. No?
nga may 12.5%. Kag anay Negros Occidental, 3rd District, Albe, Benitez nga may 12.3% mga kaaksyon, no? Sinundanay lang sila. Yara sa ikalima nga pwesto si Vladimir Gonzales nga may 9.2%, 9.2%. Kagang ikaanom dire amo si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano nga may 5.1% mga kaaksyon, no? While si incumbent councilor Cindy Rojas ang nakakuha sang 4.1%, incumbent Mayor Ibilio Ronaldilla nga may 3.6%, anay Bacolod City Vice Mayor Tadi Saison nga may 3.1%, kag anay Bacolod City Councilor Ricardo Canotan nga may 2.5%. Sa nasining na ang survey, ang ginpatigayon face-to-face sa mga barangay dire sa syudad sang Bacolod. Syudad lang ni sang Bacolod ginaistoryanta. Why na di ang Talisay, Bago, o iban pa nga mga lugar sa Negros Occidental. Bacolod, gid lamang ang gin-commission tungod sa survey sa face-to-face sa barangay. The Aksyon Radio Bacolod Decision 2022 pre-election survey ini sa pagka-vice alkalde. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, 12:32. Daligi lang ha. Sa mga kaaksyon ta may TC, no? Kulang ba lang imo sining lawas sang vitamin C? May TC lang. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe.
mensahe wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may galat at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa sining hapon sa inyo sining palatuntunan. No? May lang pagpamati kay Madam Suset Alunan. Thank you, Gid, sa panyaga, Madam Suset Alunan. No? Thank you, Gid. Ay, ari si Ma'am Vanessa Mayo. Mayo lang pagpamati kay Ma'am Vanessa M. Mayo, no? Dara sa Minnesota. Ayos, Marley Gonzaga, may lang pagpamati dara sa din sa nga area sa Alihis. Thank you so much, Madam Merly Gonzaga. Nixon Relota Bernardo, may lang pagpamati, Nixon Relota Bernardo. Kay Ariel Cabataco dra sa La Carlota, may lang pagpamati kay Paria Tutoy Latsika kag Greg Caniedo kag Arginel Cabatak from Ariel Cabatak sang La Carlota City. Thank you so much, Ariel. Kay Almira Limalasarte, may lang pagpamati. And Torres Alex, may lang pagpamati dra sa Purok Laurel, Mansilingan. Wait naman ko standim ninyo ni Aksyon Eric. Okay. Sige, Torres Alex. No? Thank you, Gid. Madam Virginia San Antonio Penda, may lang pagpamati kay sa anakya kay Roslyn Debison kag sa pamilya sini sa may Calatrava, San Carlos. Always gid ka pamati. Thank you, Gid, Madam Virginia San Antonio Penda kag halong mandira. No? Joseph Pacifico, may lang pagpamati dran sa Mayor's Office sa Banwasang San Enrique, sa kay Kathleen, Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, kag Carla Selva. Salamat, Gid, Joseph Pacifico. Arman Regalado, may lang pagpamati dra sa Montara Isabela, via radio kay Maniha. Okay, signal to sa internet. Sige, Arman Regalado, no? Emily Hindrala, may lang pagpamati. Action Rex may border control sa DSB. Why? Emily Hindrala, mga kaaksyon. No? Liberty Binitin Ubaldo, may lang pagpamati. Kag sa umaga diya si Ellen Roth Ignalaga Ubaldo. Sang happy birthday. Happy birthday sa kay Madam Roth Ignalaga Ubaldo. Dra sa Estancia Mandalagan, no? Estancia Mandalagan. Thank you so much, Kid. And happy birthday sa kay Roth Ignalaga Obaldo. Kay John Diamante, may lang pagpamati, Tomas Brunyola, Melchorita Ferrer, kag kay Rochelle Polencio Susana, nga pamati man. Marjorie Mijares Bulyag, may lang pagpamati. May lang pag-monitor sa Mijares kag Bulyag family. Halin sa kay Marjorie Mijares Bulyag, no? Lisa Monte Castro, dira sa Doha, Qatar. Hindi kompletong adlaw ya kung hindi ka pamati sa programa mo. Ay, pwede. Sige, thank you, Gid, Madam Liza Monte Castro. Kay Gian Recesio, may lang pagpamati, Gian Recesio. And Janet, may lang pagpamati. Janet. Jenny Solgon, may lang pag-monitor. Kay from Japan, Janet. Barasawa Janet from Japan. Okay, thank you so much, Janet. Okay, sa kay Humalumina, may lang pag-monitor. Joval Trinidad sa Kabangkalan, always gid monitor. Thank you, gid Joval. Kay Diding Alhuamento, may lang pagpamati sa Antipolo, Pontevedra.
And John Vicente dira sa Hagnaya Hamindan Capiz, may lang pag-monitora sa pamilya sa Mamaylan City, Barangay Carabalan, Pamilya Vicente, halin sa kay John Vicente. Christine Minyes Villalobos dira sa DSB, may lang pagpamati Christine. Kay Melvin Solidarios Apdo, may lang pag-monitor dira sa Barangay Malingin, Bago City. Melvin Solidarios Apdo, no? Jose Roger Cabillon or Cabillon, mayo lang pagpamati si Roger Cabillon, no? Kay Niel Centino, may lang pagpamati dira sa Barangay Tangob, tani ang basura sa Barangay Tangob Proxy Side, wala mahakot to, hakuton tani kay PM ni Niel Centineo, no? May lang pagpamati Niel Centineo. Pelton Lipora sa Pasay City, may lang pagpamati, kag may lang pamati da Shaton, Mary Grace, Ryan, Jom, and June. Sige. Lorna Dilihinsya, may lang pagpamati, Madam Lorna Dilihinsya from Cadiz City. Ayos. Din pagiding ibanda lang ha. Kagawad Imbong Jo Campo at Yakim Iriman ara naman, no? Sige, kadto ta diyan is dalom kido kadamo pagid sa ila. Sa idalom nga portion sa aton nga Facebook page. Sa kay Maricon Baga Celestre, no? May lang pagpamati. Maricon Baga Celestre from La Carlota, may lang pag-monitor Aprek Mandioya. Thank you so much, Aprek. Kay Gian Resicio Salarda Palma Junilo, Salarda family from Doha, Qatar. Thank you so much, Gid, no? And Baryoga Ray, may lang pagpamati kag happy panyaga, no? Yung monitor si Baryoga Ray. Si Angel Akim Baligwat, may lang pagpamati. Vanessa Mayo, great ko lang sa lihog sa akon nga sister kay Mrs. Alvarez sang Tangob, si Eva, Nets, and Dailina. Dailina ni kung Dailina, no? Ayos from Minnesota, halin sa kay Vanessa Mayo. Thank you so much, Bane. Thank you, Gid. Ayos. Sige karon naman ang iban, mahinang kalaban Tutok lang diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby mga ka-aksyon, manumbalik kita sa dili ginamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras, 12:52 na. Mahilang ang pagpamati kay paring Alan Navales dara sa Purok Olympia Village, Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod, no? Kay Vanessa Emayo, salamat gid kay Sir Edie Ricafort sang OTTG. Mahilang ang pag-monitor Sir Edie Ricafort kag Bia Jonathan. May lang ang pagpamati. Sige. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapanok po kita. Inimay kang tanan sa mga kapulisan sa 5 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Hugot nga nagabantay sa border sang Negros Occidental kag Oriental sa pagpatuman sang executive order ni Gob Lacson. Kagiban pang mabalita sa Nokpo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex Gin Manduan ni Nokpo Provincial Director Police Colonel Romeo Palge. Ining 5 ka mga chief of police probinsya, partikularmente ang Cabancalan City PNP, San Carlos City, Isabela Hinubaan, kag La Castilla ng Ipatuman. Ining boundary quarantine control points o kung big UCP sa diin sa pagpakigangot manaton kag ina-aksyon na Rex kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Gin pahayag sini nga iga dapat ipatuman gid no ang ining executive diining boundary dining ano nga mga banwa ni man ang border blas ang Oriental kag Occidental dinhi dampe sa area sang Cabancalan gikan sa may Mabinay bala dampi aksyon na Rex. Mabinay. Sa may Mabinay. Mabinay Kabangkalan, amo na dang may control border point. Aksyon
Aksyon Rex, in between naman sa Hinubaan kag Basay. Area sa Basay kag Hinubaan? Yes, Aksyon Rex. Okay. Sa area naman sa Isabela, kunti ara man dragalabay ang mga taga-Gihulngan, syudad sang Gihulngan Negros Oriental. Sa din? Isabela? Sa Isabela. Okay. La Castellana naman, Aksyon Rex, dira naman mga nagalabay. Kanlaon, Guro? Kanlaon. Yes, correct, Kanlaon siya. boundary sang Kanlaon kag La Castellana. Yes, sir. Ang boundary sang San Carlos, gikan man sa Banwa sang Valle Hermoso, Aksyon Rex. Okay. Umuni ang 5 ka mga lugar sa probinsya sa diin ang number 1 diri Aksyon Rex nga mando dapat hugot nga ipatuman ining executive order number 21-30 nga ginpirmahan mismo ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson angot ini sa mga non-essential travelers Aksyon Rex nga luyag magsulod diri sa border o kung sa probinsya sang Negros Occidental kay dapat hindi sila makasulod sa occidental side ining mga ginatawag tabala nga non-essential travelers magluwas gid lamang sa mga essential goods Aksyon Rex nga magasulod diri sa aton sa probinsya amo lang nga pwede nga makasulod kag ini Aksyon Rex sa iya hindi niya maglawig sa isa ka semana kundi maglawig niya tub sa from June 15 to June 30 Aksyon Rex sa diin ang katuyuan pinakamayor nga katuyuan diri nga bakatap na ang pagsaka sang numero sang COVID-19 cases. Hasta sa ano ganin up to 30. June 30? June 30, Aksyon Rex. Pagka after June 30, depende pa na kung kakason o kung padayon. Depende man kung gasaka pang kaso, padayon gid na. Padayon gid ni kag hindi gid pwede dapat kasulod kay nagapadayon pero kung maganubo man kag mangin maayon ang lakat sang tiempo di may posibilidad magadepende man sa mando o kung sa executive order nagikan man of course sa gobernador sang probinsya sang Negros Occidental Aksyon Rex. May mando man angot diri sa sining ginatawag tang executive order sang gobernador sunod diri kay Donasco ginmanduan mani palge ang tanan ng mga chief of police sa Banwa kag probinsya sa okon Banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental nga magpatigayon man sang ila sining rekorida. Ini rekorida Aksyon Rex no sa iya ini paagi man sa information drive na lakip na diri ang pagpanagtag man sa mga flyers agon mapabalo ang publiko nga inabalang temporaryo nga pagpasira sa mga beaches, sa mga resort, even ining ginatawag ta mga sa water kuani parks. 23, 24 kag 25 Aksyon Rex sa San Juan. San Juan gali no. Dason si mana na San Juan na. San Juan na gali dason si mana kunti way gidya celebration Gani. ti ang mga Why recreational gini sira ang mga beaches na, mga resort kag mga mountain resort na sirado na. Bisan mga beaches ni mga recreational venues ni sarado gid sirado na tanan. Oo, ti amo ni ang mga bagay nga suno sa iya nga dapat gidya bantayan kag hindi gidya dapat magpatuman o kung magpatigayon sa mga mass gathering kay suno sa iya ini lubos nga ginabawal nagikan sa gobernador ti executive order dinhi sang gobernador nga dapat ipatuman man sang mga kapulisan. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. In line with the 21-30 ni Governor Lacson, we strengthen our boundary quarantine points. So yung Pangkabangkalan to Binay, yung Hinubaan to Basay, tsaka yung San Carlos pa Valle Hermoso, yung sa La Castellana and Isabela Pagirulngan. So we have our naka-standby doon ang ating border patrollers na mag-checkpoint yung mga kapulisan po natin with their respective police stations kung saan sila na-assign. So sila po doon ang magbabantay para hindi po natin papapasukin ang non-essential travel from Oriental to Occidental. Only po yung essential travelers lang na meron po talagang rason why they have to cross the border between Occidental and Oriental. So far, may nakitaan kita na problema? So far naman, Sir Alvin, wala pa naman po tayong nababalita or wala pa naman pong violations or problema when it comes to this sa pagbabantay sa checkpoints po natin. Wala pa naman po as of now. Ano ang
ang nagapangunang mandato ni Provincial Director ma'am para sa ating mga kapulisan nga nagabantay sa mga border controls natin. So papaigtingin po natin ang pagbabantay natin sa borders natin and as well yung inner boundaries natin, sir, ini-strengthen din natin yung Palisay Bago, may checkpoint po tayo dyan, papasok ng Bacolod at palabas ng Bacolod. Kasama po sa mga Oriental-Occidental boundaries natin, meron din po tayong checkpoint doon, and which is mandated din ni PD na bantayan nila na maayos and to check ang mga inbound na pumapasok sa Bacolod o lumalabas pa province, vice versa. Is there any requirements kung sa ibang pwede makasunod? Ano lang ang pwede makasunod? Ganong mga requirements? So yun sir, hindi pa naman tayo naka-LGCQ sa Bacolod and sa Occidental. Yun lang po ang strengthen ni Governor. Pwede pa naman po makapasok yung mga nagtatrabaho sa Bacolod sa province and vice versa, basta valid naman po ang kanilang travel. So naras sa kabahin kita mga isang pangayag ni Police Lieutenant. Importante, balido ang paglakat naton or purpose tabla? Kung maglagaw-lagaw man lang doon, hindi man giguro advisable hindi lang kamo anay sa area ninyo o sa puluyan ninyo o sa 15 diya siguro, hindi man kamo naman hindi man sila maanuda kung okay lang man, makatipid pa sila makatipid pa sila yabi. Correct. Kung malagaw kag mayagang-yang abi, magluwas lang kung may importante gid ka tamang hindi mapaiway like ma-meeting halimbawa kay Alvin Graba may meeting? May meeting abi kay Ati okay. Amo na, ati hindi na mapaiway. Ati, amo na, dapat magpakikita. Sa siyudad sang Sagayo, may ginbulong man to, 30 anyo, suspect minor. Sa siyudad sang Sagay, may... Di nag-surrender tong suspect di 6 anyos? Nag-surrender to sa... karon dugay-dugay balita na Aksyon Roger Gote ba? Umaring nga balita, nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. By the way, nagpagwa sang Executive Order number 28 series of 2021 ang banwa sang Cantong, nga nag-suspend sa module distribution. May mga module distribution pa mo sa mga public school. Hasta subong sige pa yung tuon nila, And temporary suspension sang birthday, bunyag kag kasal nga selebrasyon. Amo na ang ginpabutyag sang Municipality of Cantong. Ang pagtambong sa mga lubong ginapaiway man, ang pamilya gid lamang ang sarang maka-upod sa sining paglubong, Temporary cancellation sang market day starting sa June 20, mga kaaksyon. Kagiban pa sa Cantong, mga kaaksyon. Basibla kung magpa-Cantong ka mo or taga-Cantong dira nga magpatigayon sini. So, ginabawalan anay, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon life extension na vitamin D3 anay, mga kaaksyon, Kaya muning nag-suplemento sang vitamin D sa ikayong lawas. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19.
Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus. May lang nga pagpamati kay Lilia Tatondra sa Gardenville sa Barangay Tangob, no? Ang basura tong wala mahakot man, no? Gardenville, Barangay Tangob, no? IPM, liog tada. Hakot-hakot taman ang basura pag may time. Sa Gardenville, Barangay Tangob, no? Ana sinoro, may lang nga pag-monitor, sa radyo na lang kami mati kay kami okay lang. Okay. Andi sa Ludares sa MH del Pilar, Pontevedra, may lang nga pagpamati Andi sa Ludares. Kagkati Veer, may lang nga pag-monitor. Ayos. Sige sa kay Vanessa Mayo. Okay. Ayos, sige. Kantuan ta ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa curfew violators sa syudad sang Bacolod, nagsaka suno sa Operation Chief sang BCPO. Yaring report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Peregrino, Cantong. Tiway dito na. Ayo di purma. Siling ko gitaw. Ara? Ato pa si Daimar niya. Agane. Tapos mo. Suroy-suroy ka. Nagsuroy-suroy. Suroy-suroy ka kanto iya. Okay. Man. Advance command post lang danay. Advance command. Why opisina, boss? Amogani. Ang Bacolod. Amogani. From Negros siya mayara. Oh yes, ang Bacolod lang. Ang Bacolod yan kay Charter Day mo. Charter Day mo. Tigaling wala man programa, boss. Wala man nakiwatan. Kasi si Mayor Bing Kabaloman nga hindi dapat magprograma, no? Gani. Pag magpatigayon sa mga aktibidades, no? Yes. So, amo lang na sa Ulogon talang Charter Day. Oo, sa aton nga balay. Sa aton nga balay, Kagang syudad ko, may mga pamagi man nga mahimo sila sang aktibidades na hindi yan makatipon-tipon ang tao, no? Gani man, virtual siguro, pwede man na. Pwede na, Action Rex, So, gamalang guro nga celebration kag tanda sa Bacolod nga birthday kag Charter Day anniversary ni Action Rex. Gani Buwas man. kadlaw, no? Birthday? Ano working day? Ano holiday? Holiday, boss, Bacolod? Holiday, no? Oo. Non-working. Holiday. Okay. So, silingon kung nag-obra ka sa Bacolod, way opisina. Way opisina, basta may pundo lang Pero, Ayo di purma. May unod lang bulsa, bla. Ating imo ya, ilan lang ginaya nga may unod ginag-Action Rex, no? Kaya kasi maglagaw ka na sa buwas, nagmabakal sa mani, at least may kuton ka sa bulsa mo, no? Alaban. Ang importante nga may kuton ka, no? Alaban. Pag may... Ayo. Ang mura ng tirada, no? Kay Engineer Arthur Normandy ka pamati sa ito, no? Ba't ka na pa si Engineer Normandy? Oo, ba't ka na pa bakuna na siya? Ambot ko nagkababakuna na siya? Ito nagsunggol siya sa Takuling barangay official. Kaya isang senior citizens daw ay pa siya mabakunahan. Gani daw nagligat ito nga bulan siya kung nakapaschedule. Dito sako naman ang patigayon sa vaccination sa Takuling. Wala gin siya gintawgan. Ang iyang mga kabataan na siya compound bunano man si Cap Gonzales man. Kap, tabi ang schedule nyo. Kap ano? Gonzales sa Takuling? Oo, si Lady Glace Gonzales. Aran na guro Ita na ang koblang schedule bla kag galing posting ni tani sa barangay Oo, ang system niya da bla nga kung iya ka senior, kung kutom sa mga senior nga may contact number, tawagan nyo gid. Oo. Para nga marbalo ang concern kung magkatos sila dayo, no? Correct. Ang iba nga nito, ang mga ibang ang lugar na sa Katakuling may harap vaccination, ito ginalangaw gani. Nakalan nga maharagit, no? Kag may mapapakuna gid Action Rex. Why manigilituhog ang statement sang presidente kag cabinet secretary man kundi si Duterte nagpayag nga okay lang basta wala na face shield. Wala na pero kay Nograles siya kinanglan magsuksok agid nga sang face shield yaw. Ay, tili ng gusto naman. Dining tsakto siniman. Ati,
kung presidente lang, bala presidente patihon tayo. Daway ni sila gilituhog nga, way ni sila istoryanay. Karon pang tuslo ko. Ayo di purma. Kalimutan. Hindi na pwede ka soksok facial, basoksok ka lang kung narakas sa sulod ospital. Sulod ospital. Namuna ko Sa mga mall. Sa mga mall? Oo. Required. Pero kung sagwa ka, why na ya? Why na face shield? Face mask lang. Face mask lang importante da. Para sa atin, di always man may face shield ang aton nga nawong, kaya face shield ang nawong do. Ayo di purma. Kag always social distancing. Nan. Muna importante da. Muna dang importante. Sokso ka face mask kag social distancing. Ano gid bala kuya? Amo gina, no? Ang presidente yung tumanon ta. Correct gid. Bala na siya inauguralis da, no? Kasi kulang na sa pansin, no? Alaban. Kulang sa pansin. Ito mo papili? Nisa mo? Mapapili na sa senador bla mo. Kaya bla, sir, kayo kung mabalta ka na karon sa imo karon ka score ko daw, ay kamugatilito sa presidente, no? Pwede na gurong istoryana yan. Istorya ko karon kay Engineer Marlon posisyon. Posisyon? Sang alangigan karon para mabalaan mo nga damo sa manuka, no? Ayo di purma. Amo lang tirada, Aksyon. Laban. Si Si Toto Marlon, posisyon lang ni makaposisyon siya mo. Mugid. Magabutang sa posisyon niyang gusto, no? Ay si Kapchad, gali kag si Kagawad Jofred, ba lang ang pagpamati da sa inyo? Okay. Sa Barangay Robles, La Castellana. Ay, salamat gid sa pagpamati niyo, no? Thank you, gid. gid. Wala isang untat kapag suporta, no? Kag si nalipat na ko Ato mo na kundo wala kito. Ang sa Kawayan bala? Si Parinono. Ayo. Purma. Kakalipat ka si Parinono, wala bigay padala mo. Parinono. Ano ka man nga. Puro babatyag manda bala Parinono. Pare-rex ko kakalipat sa imo. Si Marie Elizabeth naman. Kakayado. Kagyado, yada da. Ang importante nga magpabatyag ka gid. Ara sa? Parang importante babatyag ka naman nga ara ka, no? Sa imo sini nga tagay puso. Kay budlay kun way ka pabatyag daw ka kalimtan ka na bla? Para sa kay Manuel ko. Kay Joseph Chua. Kay Sir Joseph Chua. Kita kakalipat sa ila, pero sila kakalipat sa aton. Doon ka dugay na, no? Man, no? Bisan, kuhala na da. Parialan niya, ti okay. Parialan steady rin siya, no? Kay bisan. Si parialan steady rin siya, no? Kaya ginaamat-amat siya ng patay, no? Kung hindi niya kalamay mo kayo. Umat-amaton ka. Ayun. Pero si parialan, niya mo. Mayo lang ang pagpamatid, Parialan, bilay naman ka pre-bor, be. Lain naman bala, pre. Pero bilang tamis, ang ginabira po sa amon, pare-rex. Nagasaka mga amang klamay, pero bilang tamis, no? Dahil na ito kalamay sa ibot mga paho. Oo, gintilawan ko kagabi. Si Tatay Titi, kayum-yuhom, gini mo. Gintilawan ko kagabi itong paho yan. Bukatam. Bisan medyo hindi pa man luto, hindi pa tanang, pero katamis bla. Bisan may green siya pa kung ganon mo, tamis ki siya eh. Ki walanda? Pagani ko Ayo di purma. Dasoy ko na padala ko no kinaing na, de plastic lang. Dasoy ko no saka, di kaing ng bitbito ni Rona Traba. Ati God. Thank you, Ginday Rona. Kita ko pag-post ito sa iya Facebook, siya bao. Kakapoy saka sa 4th floor. Kaya napagdayahan kung kaing ang ginapasaan niya. Gani. Saka, no? Naambala lang kami kung kinaing, kung nara lang sa dalong. Dala lang sa dalong butang, no? Kay Kirk Jan de la Cruz, may lang ang pagpamati Kirk Jan, no? Bigo to na. Bigo ta Kirk Jan de la Cruz. Gani. Amo na yung porso yung ginabantayan niya mo. Pero dito sa pre, kapag sili ko di balo kay Iloilo, daan ang oras lang ito ginalagas mo na mo. Gani. Tika na kay Way Iloilo, subong. Tiyan mo na maka... Si Aksyon Mario Ilonggo daw nagbakasyon to anay sa kadlaw lang niya pre, hindi lang ko anay. Okay. Mapahuway-huway ko anay. Si Aljon lang anay, si Aksyon Aljon Torital. Makwan. Ati gani, matirada, galing kay si Aljon, linya doon ng tahap ko, sir. May tsansa ka man mo. May tsansa nga? Iya, tani nga makatay-up siya mo. May tsansa nga. Ayo di purma. Amo gina, no? Oo. Hindi rin tayo sa balita. Sige. Ito ginalingaw mo ko eh. Larga.
Ano ning mga curfew violators, di ba? Sakagid man ang mga nagradakpan sa curfew, Aksyon, no? Base ni sa pinaka-latest nga datos sang Operations Branch sang Bacolod City Police Office. Sili ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office nga sang Mayo 31 to Bunyo sa sining katuig nakakuha sila kag may ara naglapas sang curfew nga naglabot sa 185 ka mga persona nga nagladakpan. Pero sa pagabot sang June 7 hasta sa June 13 ay nagduplita na naghimo nga 242 ang mga nagkadakpan. Siguro epekto iniba sang bag-o bla nga oras kag inimplementar ang curfew bla. Kaya yung original sini 11 to 4 a.m. Pinagbalik kita sa 10 p.m. to 4 a.m. Action next. Yung iban siguro may pakabalo plus ang iban siguro pangayaw man ay hindi taga-Bacolod mo nga nagsaka-saka ang ila sini nga record datos sang Operations Branch sa Bacolod City Police Office. Kung sumahon ta Action Rex from January 1 to June 13 ini nga tuig naglabot sa 5,071 ang mga naglapas sa curfew. Base ni sa Executive Order 21 nga gipapanaog sang alkalde sa siyudad sang Bacolod. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang sa interview sa Aksyon Radio. Sa first week naton nga implementation, bisa aton nga monitoring sa curfew naton, may increase kita rek no. Dako man kay isang previous nga week, May 31 to June 6, 185 lang aton nga nadakpan, whereas ang June 7 to 13 amo gini sang pag-implement naton sang curfew sa bagong executive order ni Mayor, naglabot na sa 242. So muna may dako sa nga variant sa implementation. Actually sa pag-implement naton isang Executive Order 31 ni Mayor, may 2 days kita sining information operation kita blarek. Kutob sa madakpan naton sang 10 p.m. ginabisuhan naton sila nga starting tonight i-implement naton ang Executive 31 ni Mayor. Ang adjustment sa aton nga curfew will be starting 10 p.m. na. So 2 days na sa nga pangsaway sa ila kag pang-informant. Muna sa aton nga running data, makita naton nga still nagtaas gyapon nga aton nga apprehension. Isa ang tao sa Bacolod, hindi naman taga Bacolod ang nag-stay. May ara man kita outside Bacolod nga kisa ang ilang transaction diri sa Bacolod. So naabtan sila sang muna nga oras which na ano sila sa aton nga curfew na dakpan. Sa aton basta nan Bacolod resident ka, may 1,000 ka na nga fine. Kag kung Bacolod resident ka, 500 naka-incorporate na siya sa aton nga city ordinance, and then once nga nadakpan na sila ang atong mga station, gina-hold na sila sa mga station kag gina-booking dito. Actually, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, dari kita nayo Evergreen Herbal Capsule ang paragid sa inyo tanan-tanan, no? Magkabulig sa Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating... Sa tamang serbisyo! Katuan tanay balita ni Aksyon no Roger Gotib sa sunod sangkadi sini may kangtanan sa sining 16 anyos nga minor de edad ho nga involvado sa pagpangbuno sa empleyado sang DSWD voluntaryo nga nag-surrender sa kapulisan. Yaring kaunan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Aksyon Rex, voluntaryo nga nag-surrender ang 16 anyos nga minor de edad gamo ang suspitado o kon involvado sa pagbuno sining isa ka empleyado sang CSWD sa may syudad sang Sagay. Ang amo nga report madumduman nga sa diin natabo ini sa tong tinalikdan nga pitsa 16 o kon kahapon mga alas 5 ang takna sang kagahon sa Purok Santan 1 Barangay Old Sagay. Sa diin ang biktima gikilala kay Ricky Alvarado Palinga, 30 anyos ang edad. Nakapalagyo ang suspect nga 16 anyos nga residente sa St. James Village sa bayan sang Lot 18, Block 34 sa Yolanda Housing sa Barangay Olsagay man mismo. Kag kahapon, inisya ang tigayon nga madala siya siningatiya agod mag-surrender sa talatapan sa kapulisan. Sunod sa kay Police Executive Master Sergeant Elmer Baluco ang Chief Investigator sa Sagay City PNP. Yes sir, good morning. Kagapon, din tayo makasanta gila na mapasurrender ang suspect. So kagapon mga hapon matunod kung sa police station o pwede ang tiyak pag ang yanamay. At to the motive, sir, anong investigasyon to, sir? So, susubong, sir, ang kaso, dari tutungod minor, yung turnover ko sa akin sa DSWD, so, ang susubong ang DSWD. So, susubong ang kaso, gamo pa ng under investigation pa, ginatutukan pa namin. So, ginausisa pa sa kapulisan kung ano ginawa pinakamadalom nga rason kung nga ang naging buno sining minor de edad. Ini si Ricky Alvarado nga sa din nakaangkon sang siyam tanan ka mga pilas sa nakalalan nga bahay sa sining alawas na ginikaroon na ginabulong sa isa ka pribadong hospital sa may siyudad sang Sagay. Ang bata yara sa kustodiya sang DSWD na gina-estadya pa kubala ini pagpasakaan sang kaso. Report gikan sa siyudad sang Sagay, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Guting nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Sagay, no? May lang pagpamati kay Pastor Mides, no? Pastor Mides nag-monitor sa barangay Napoles sa siyudad sang Bago. Anong first name ni Pastor Mides man? Sige, thank you gid kay Barrio Garay sa Pandanon DSB o kag sa pamilya Nel Aaron Rojo Gonzales. May lang pagpamati. Sige, dali gid lang sa kay Sir Patrick Olak Vallejera, kay Kapitan Patrick Olak Vallejera dra sa Himamaylan City. May lang pagpamati ka. Good morning. Good afternoon lang Kapitan. Kapitan Patrick Olak Vallejera. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginapamatian
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong makaintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatag Balita, Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:31 aton oras lang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad may lang pagpamati sa Kandagit Farm sa kay Sinda Kandagit Farm kay SG Tamayo Romar Ser kay SG Bulencia Hinaro, GR sa San Enrique, Negros Occidental, galupok gidi sa dala ng Aksyon Radio, sir. Ayos, thank you so much, Gid Romar Tamayo. Alang-alang na ta sa tiyempo, standby na sa This is My Life, igasunod na sa Dili Ginamang Madugay, upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo, sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyu, serbisyo